Агафья Павловна уонча сылтан бэттэх оҕуруот аһын арааһын үүннэриинэн, сибэккини талаҕы олордуунан ордук сэҥээрэн дьарыктанар. Ыаллар хортуоппуй сирин икки сылларын илиинэн көбүтэллэр, ууну быспакка куталлар. Ол түмүгэр былырыын бу көстөр кыра сиртэн 11 куул хортуоппуйу хомуйбуттар. Быйыл хаппыыста түөрт көрүҥүн эриэппэ луугу ыспыттара бэрт өлгөмнүк ыранньыбыт. Павловна үүнээйини илиигин араарбакка көрдөххө биирдэ баҕарар үүнүүгүн ылаҕын диир. Быйыл булан ити эдьиийдэрбин үтүктэммин эмиэ бу икки-үс утаҕы ыыттым. Онно булантан эмиэ хайыыбынан була бу астаммыт сириттэн аллараа өттүн барытын быһыахтааххын диэн. Тоҕо диэтэххинэ кини бу туохтан бу сиргэ тиийбэтин, иин араас ыарыыны хаппатын диэн. Туохпах хоннохторун батын быһаҕын. Сантиметр иин курдук хааллараҕын. Тоҕо диэтэххинэ кини булана мына хос үүнэн тахсыбатын диэн. Оччоҕуна кини үүнүө суохтаах. Агафья Павловна теплицэтин аайы үүнээйигэ охсуллубут оту хойуутук тэлгээбит. Бу ньыманы сыыс оту үүннэрбэт уонна сииги хас да хонукка тутар диэн хайгыыр. Маны тэҥэ түүн тымныы буолан теплица иһигэр өр сылааһы тутарга биир быыһыыр албастаах. Толору уулааммын бу уу мээнэ уу уурабын. Кини булана күнүһүн сылыйар, уонна эмиэ түүнүн били сылаас биэрэр. Постепенно сөрүүкүүр гына. Күнүһүн игин арыйан биэрэбин. Тохтуур гына. Үөн-көйүүр кэнэн бэйэлэрэ куппаһардаллар. Мин кинини билигин туохтаабаппын, ис-иһиннэрбэппин. Уонна булана онон-манан маннык ынах саахтарын турартан биэххэ наада. Кини булана туох сыт таһаарар. Ону киилэр оҕурсулар наһаа сөбүлүүллэр. Оччо киилэр дьэ үүнүөхтэрэ. Сынахта киирэн саахтаан таххыбыттар хомуйан ыламмын бучу бата туруорамын. Онно буккуйан биэрэ сылдьыахха наада. Хаһайка сатабылынан моонньоҕон рябинник Бузина, Уохта, Малина, Бэл Яблоня, Амма сакурата тэлгэһэни биир гына тэнийэ үүммүттэр. Манна барытыгар кэргэнэ, уола сүрүн көмө-ньыма буолаллар. Агафья Павловна күһүөрү тэлгэһэм сибэккинэн силигилиирэ көрүөххэ, хаамыахха наһаа үчүгэй, бэйэтэ уоскулаҥ диир. Оҕуруокка сылдьарбын астынабын. Билигин кабачогум үчүгэйдик үүнэ илик гынан бараммын кинини сарсыарда холобур атын дьылларга бастаан киниэхэ тиийэбин. Куоппаһардабын. Петунияларбын ааһан иһэммин элбит сибэккилэрин барытын хомуйа сатыыбын. Ол сарсыардааҥы мин тугум ону үлэ курдук санаабаппын мин онно астына сылдьабын. Сынньалаҥ. Наһаа дууһалыын сынньанабын быһыылаах. Онно онно астынабын мин. Көрө хараҕым да көрө-көрө үөрэ ситтэҕинэ барыта. Билигин Майаттан сиэннэр кэлэн эбээни-эһээни үөрдэ бу күөххэ, бу суугуҥҥа дуоһуйа оонньууллар. Жанна Бурмистрова, Афанасий Ануфриев, Саха телевидениетэ, Таатта.